Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin turut membuka stand di gelaran Festival UMKM di halaman Kamboja, Jalan Anang Ande Nansi, Banjarmasin Tengah. Kehadiran stand DPMPTSP ini adalah untuk menjemput bola dalam memberikan pelayanan pengolahan nomor induk berusaha bagi warga nang memiliki usaha. Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin turut membuka stand di gelaran Festival UMKM di halaman Kamboja, Jalan Anang Ade Nansi, Banjarmasin Tengah. Kepala DPMPTSP Banjarmasin Aryani, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat, 18 Agustus 2023, memadahkan, kehadiran stand DPMPTSP adalah untuk menjemput bola dalam memberikan pelayanan pengolahan nomor induk berusaha bagi warga nang memiliki usaha. Selawas ini, DPMPTSP, ujar Aryani, telah menjalankan program mengurus perizinan usaha langsung tuntung atau manuntung nang menyasar warga di tingkat kelurahan hingga kecamatan dalam pelayanan pengolahan nomor induk berusaha. Menurut Aryani, bagi pelaku usaha UMKM nang ingin maulah nomor induk berusaha, bisa langsung datang ke stand DPMPTSP nang dibuka hingga 20 Agustus nanti dengan membawa KTP wan melakukan proses input data wan nomor telepon nang aktif. Pelayanan yang kami berikan itu adalah memberikan NIB kepada UMKM. Apa mungkin ini nih berapa hari kan, Pak, standnya di sini pian nih, Pak? Sampai berakhirnya acara ini kami tetap buka stand di sini. Targetnya apa sih, Pak, dengan mengadakan stand di sini, Pak? Jadi targetnya bahwa semua UMKM itu memiliki NIB. Ini nanti masyarakat sendiri sulit kah atau gimana, Pak, nanti membawa apa-apa aja, Pak, kalau ke sini, Pak, misalnya? Kalau persyaratannya mudah saja, KTP sama nomor HP yang aktif. Oke. Oh, jadi langsung datang ke sini aja berarti, Pak, lah? Jadi kami memang ini coba, sebenarnya program kami pun ada juga yang namanya Menuntung itu kan kami, kalau Menuntung itu kan sifatnya kami mendatangi kelurahan, kelurahan atau kecamatan, lalu masyarakat yang datang. Kebetulan karena ada momentum yang seperti ini, maka kami juga ikut membuka di sini, memudahkan masyarakat juga UMKM yang ada di sini yang tidak memiliki NIB. Oh, berarti jemput bola istilahnya, Pak, lah, berarti juga, Pak, lah. Bisa dikatakan lagi jemput bola lah. Oke. Aryani menambahkan, pelaku UMKM nang telah resmi terdaftar wan memiliki nomor induk berusaha di Banjarmasin hingga wayah ini sudah lebih dari 6 ribuan.